oma. No niin, ilus kala. Ilus kala. Ilus kala. Niin. Yrittääks siia poole tuoda? No niin, olemassa. No. Huh, väkevä. No niin, vaatame pikkusen ära. Huvitav, ei saanud üldse nii haiget, aga tahab külge keerata ka. Kolmik tal lõpustes ei olnud, ta oli nagu ilusti suus seal kurgu pool. Aga verd tuli ka nagu. Kas ikkagi vigastas kuskilt nii ära, et no, ta tahab liigutada küll. Oh. No nii, ikka läks. Yes. Loodame, et saab hakkama. Pärast selle piirkonna läbi sõita, vaadatud kuskil pinnale tulnud teel. No nii, järgmise järgi. Väga äge. Kahjuks sai nii palju viga, et mõne aja pärast loperdas vee peal. Et peab ikka ära võtma. Seega ma kaalunda ära ja läheb kotti. Kuigi plaanis ei olnud. Oma! No nii, jälle ilus kala. See on küll väiksem, aga hea paugu pani. No nii, teine kala. 53-54. Koti kala. No nii, tervist. Täna 19. september. Ja ilm läksin päikseliseks. Enne oli sampus. Ja tädipoeg tuleb ka kohe ja üritame augi tabada. Vaatame, oleme õhtu ämara nii ja saama hakkab. Jah, pool viis põhimõtteliselt. Väike küll, aga. Tahad üldse kahva või? Või võtad? Kus ta vahet ei ole, aga. Siis reitsib teda vähem võibolla. Mõõdus nii pinna pinna. Lahti. Oh, väga hea. Võtta ära selle. Stops. Kadus endesse. Täpselt sükka mõõdu poiss, aga väike.
otsas. Aga ei ole väga suur. Väike, jah. Kahva pole. Läks otsast ära. Väge, no. Keskelt ka tuleb ikka. Jah, kui nii madal on, siis mis hädadal seal ainult pilliroeres passid on, et siis liigub seda väikest kala siin. Kui toimub kaldus miskitega? Kui endiselt? Kaamerast huvitatud, et jääte ära kuskil ära. Oba! No nii otsas! Sul käib? Jah. Mõõdus, aga mitte suur. Samma auku, jah? Või 49? 50, jah. 50 pool isegi. Sa ei taha, aina? Ei. Ma lasin suuremagi tagasi. Ilmselt oli suurem. Jah. Oh, pullit läheb vaata tee pealt. Aga raske enamast, et see möll, mis siin küljes on. Oma, nüüd on kala. Aga jälle. Oh, see on täitsa ilus. Ma väga väiksem. See on juba suurem. See on suurem, jah. Praegu on ilusti, ei ole kahvas kinni. Vaata kui peenega kinni lihtsalt. Nagu korralikult, aga lihtsalt. Nii nagu peab. Jah. Võiks. See on ilus, jah. On siuk... Suts alla kilo ikkagi ütleks. Mingi 900 või 870. No nii, mis on teine aug mul vist? Teine paadis. Tagasi ujuma. Lopsti. Iga kord kaust avada, hakkab arvuti mõtlema. Ui, kala! Olga, oli. Oli või? Võtsin samas. Aa, tuit on otsas. Väiksem. Ma sättisin sidurit samal ajal. Väga huvitavalt kuidagi tuleb järgi. Jah, lihtsalt vedeleb. Seda ma ei saanud haakida ka. Ma arvan, et see läheb ära, aga ega mul kahju ka pole. Ka ilusti kinni ikkagi. On jah. No nii, kolmas aug. See on nagu eriti peenike, vaata. Hops! Siin oli alas just jah. Ha? Teisega polnud 10 minutki möödas. Jaha, jah. Stingerit väga. Oma! No nii, nüüd on suur. Oi! Jah. Mul on ritt ka, kui see... Ritt on ka ju kõtugrat tagurpidi. Mitte midagi uskumatult suurt, aga ma arvan, et paar kilo. Jah. Vaata, kuidas vesi läinud. Kas on vaja abi äkki kahvaga? Ei. No ikka suur ju. Jah. Kolme ligi võib-olla. Jah. Oi. See ikka võitab hästi. Kindel, et ei ole abi või? Suht mugav on praegu saama. Okay. Äge. Kuule, see on tõesti kolmega ma arvan. Jah. Olemas. Väga viis. Jälle. Hei, sa võtsid. No nii, korralik mammi õhtuks. Päeva lõpetuseks. Siuke kolme ligi, ma arvan. Ei, ma ei lase tal lahti veel. Ma lasen tal puhata ja siis kuradi ma mõõdan ja kaalun ka.
Kahvaga 3,8. No nii, võtame mõõdupoisiga. Ja pikkust on 78. See on minu veri, mitte kalaveri. No nii, läheb. Pani jõuliselt minema. Ei ole, jah? 645, ütleme 650 no, grammi. Kapp eraldi on 650. 3800, oli 3,2 kilo siis. 3,2 kilo, ikkagi kolmene. Kena. No.